Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 2 Me 2026. E pour konmanse, annou vwar ki annan dan bilten tanto. Dan bilten tanto, nou vwar kot Vis Prezidan Sebastien Pillay i dir ki bann nouvo provizyon ki pe antre dan lalwa SBC i enportan fas a bann nouvo defi. Minister Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen i siny lagreman avek wit lorganizasyon prive pour form bann zenn. Lotorite Lapes i demontre son bann sikse dan resers syantifik dan en senpozyonm. Dimoun i kontinyen desann pour fer prosedir pour idantifye e reklanm zot moter ouswa skouter kot Kordgard Santral. Nou aprezan pas lo bann detay sa bilten. Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki osi Minis responsab pour Lenformasyon, in dir ki gouvernman i ankor pe desid lo lavenir stasyon SBC Hermitage, apre ki SBC ava'n fini evakye sa landrwa. Vis Prezidan ti pe koz pandan en entervyou avek SBC, swivan louvertir ofisyel SBC House, Union Ville. Sef Egzekitif SBC, Msye Bérard Dupre, i dir i posib ki nek an Septanm sa lannen ki SBC pou sorti konpletman Hermitage, apre ki ava'n fini transfer bann lekipman ki esansyel pour transmisyon televizyon kot SBC House, Union Ville. Me i dir ki sa pa anpese ki lezot lazans ou antite i antre dan batiman Hermitage, ki en gran parti i deza vid. Swivan louvertir ofisyel SBC House, Union Ville yer swar, bann envite ti osi ganny sans vizit sa stasyon. Nou lekip ti swiv vizit delegasyon prezidansyel ki ti enkli Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, Premyer Dam Véronique Herminie, Vis Prezidan Sebastien Pillay e Minis Wallace Cosgrow. Sa group ti osi enkli Speaker Azarel Ernesta e Anbasader Lasin Sesel, Madanm Lin Nan. Sete Sef Egzekitif SBC, Msye Bérard Dupre, e Sef Enzenyer, Msye Hervé Chéry, ki ti gid zot, dan prezans Chairman Board SBC, Msye Gérard Lafortune. Zot ti vizit bann diferan studio radyo, AM e FM, serten studio prodiksyon televizyon e osi auditorium kot SBC i rikord bann progranm. Nou ti profite pour kestyonn Vis Prezidan Sebastien Pillay lo lavenir Hermitage, apre ki SBC pou'n fini transfer tou son bann servis Union Ville. Istorikman, Hermitage, parey ou konnen, ti en sanatorium pour bann dimoun ki soufer avek tiberkiloz. E i ti ganny design pour sa li. Avek letan, son usage in sanze ziska ler in vin headquarters SBC a sa moman. SBC pou bezwen bouz esansyelman dan son nouvo lanplasman, e travay pe ganny fer. Nou pe regard finansman osi pour zot a fer akizisyon en nouvo broadcast system, pour nou pa unplug sa enn ki anler Hermitage, akoz si ou tenny sa enn ki Hermitage, ou napa en broadcast system. So, tousala nou pe met an plas. Zis pour fer ou konpran, pour dir, nou pa pe fer desizyon dan labsans plan keksoz. Nou pe fer desizyon dan en fason ki nou pe regard tou bann desizyon ki nou pe pran. E byensir, Hermitage pou ganny repurpose pour en nouvo use. E sa i ava lo gouvernman pour li deside ki usage i servi li. Parey ou konnen, gouvernman i depans li over 68 milyon roupi par lannen dan rental. Ta larzan. Larzan ki nou ti kapab met dan lezot keksoz, si gouvernman ti annan son prop landrwa pour li servi. So, ler nou annan en nouvo landrwa, en nouvo site, nou bezwen servi li byen, de fason ki nou maximize lo son usage, me osi at the same time, ki mannyer nou kapab anmenn savings pour gouvernman. So, petet annan bann opsyon, bann posibilite zot pe mazinen deza selman. Sa i ava bann desizyon ki gouvernman i ava pran dan lefitir an relasyon avek Hermitage. I annan plizyer antite ki enterese, e gouvernman i ava pran en desizyon ki pli apropriye pour sa landrwa. I reste trwa seksyon dan SBC ki ankor Hermitage. Nouvel, support services avek en group ki manage nou control room televizyon. Team ki manage control room televizyon i dernyen ki pou sorti, e sa nou ekspekte an Septanm, ler nou ganny nou nouvo sistenm playout ki nou pe al enstale isi. Nou ekspekte ki newsroom, news team, avek support services in fini bouze by lafen Me. Nou pou annan apre sa, en pti footprint, en pti team ki vin fer shift pour manage control room, ziska ler nou control room i kapab ganny relocate isi Union Ville. Nou konnen osi ki gouvernman pe esper sa landrwa, savedir nek apre Septanm oubyen petet ou kapab rann antretan ki ou pe esper sa enn unit sorti? Parey ou konnen, nou, Hermitage ase gran, ti annan diferan seksyon partou. Ler ou'n vacate administrasyon avek finans, ler ou'n vacate the radio room, ler ou'n vacate radio productions, ler ou'n vacate support services, ou annan en gran lespas. So, i pa neseser ki SBC fini sorti pour nou rann. Annefe, nou, nou'n ankouraze ki, vi ki sa landrwa i vacant, move in as soon as practicable. Prezan nou ava share en lespas ziska ler nou, nou bouze. Sertennman, by lafen lannen, nou ekspekte sa in fini. So, i enportan ki Hermitage i ganny servi as soon as possible, pour li pa retourn dan sa, parey nou konnen nou annan problenm en pe damp avek fungus. So, bezwen pe mentenir, pe netwaye, nou sey fer sa as best ki nou fer pandan letan ki nou laba. So, i bezwen okipan dan sa landrwa as soon as possible. E nou konnen osi ki isi Union Vale konman premye landrwa, konman baz Radyo Sesel depi 1965, i plito petet ti landrwa radyo, nou bann lenstalasyon televizyon, nou konnen laplipar i Hermitage, nou annan tou nou bann lantenn parabol e tou, i ankor pe servi sa bann lantenn, ki pou arive avek? Be la ou kapab dir tou televizyon i isi, apard sa bann lantenn, apre nou control room, evantyelman, nou, ler nou ganny larzan, nou pou bouz nou bann lantenn dan sa landrwa ki opposite kot nou lema Radyo Sesel ti ete, e la i a vin en sel landrwa. So nou bezwen en pe lantenn pour resevwar bann progranm enternasyonal, me nou bezwen osi larzan pour nou kapab bouze, akoz i pa en pti proze pour fer li. Toulede Msye Pillay e Msye Dupre in osi eksprim serten soulazman e lekspektasyon la ki SBC House in ouver. Mon rekonnet travay ki bann dimoun ki'n minis pour lenformasyon avan mwan, ki responsab SBC in fer. Me dezyenmman, mon osi rekonnet challenge ki devan mwan konman minis pour lenformasyon pour fer sir ki sa building i reste parey i ete. I pran en kantite travay pour fer sir son maintenance i ganny byen managed. E lekipman ki dan sa building i bann lekipman ki tre, tre ser, e ki mannyer nou servi li, e ki mannyer nou fer sir pour dir nou kapab kontinyen acquire nouvo lekipman ler nou le SBC innovate e fer plis travay. I annan bokou dimoun ki pe vizit SBC ozordi, zot a ganny sans apresye lanfaz ki nou mete lo lenvestisman ki nou bezwen fer. E prezan, sa ki enportan. E la mon vin ver ou, ver bann profesyonnel dan sa sekter. Zot ki bezwen servi sa bann lekipman pour anmenn plis progranm, pour anmenn plis viewership pour SBC. Ou lendepandans i ladan, i dan kree ou bann progranm pour ou maksimiz ou prodiksyon, e prodiksyon i ed ou ganny reveni ki ou tenir pour ou kapab reenvesti. E se sa ki nou le war. En semenn apre ki mon ti vin CEO, mon ti siny sa lagreman lenplimantasyon. E ou annan en vizyon, ou dir 2, 3 an, mon a bouze. E ou kapab dir SBC House in enfliyans mon parkour konman CEO, in la konman en proze adisyonnel over and above managing the operations and output of the SBC. So li menm li, parey mon'n dir, in parey en labour of love pour kapab ariv ozordi. So mon santiman en pe, well, soulaze e kontan pour ki nou kontribisyon SBC. Savedir nou bann staff, nou bann enzenyer, nou bann teknik, board, ek nou expertise, pour nou kapab ganny en batiman ki ti pli byen ki'n ganny design. Nou pa'n ganny tou, me nou'n kapab krwar pour dir nou, definitivman, nou pou fyer pour sa ki nou'n kapab fer pour met en batiman ki pou servi public service broadcasting pour dezane, dezane, dan en fason ki reliable, ki robust. E nou zournalis in osi profite pour rod en pe plis leklersisman avek Vis Prezidan Pillay konsernan bann nouvo provizyon ki pe antre dan lalwa SBC. Bon, Msye Pillay, resaman nou'n tann ou'n koz en pti pe for konsernan lendepandans editoryal SBC. I en keksoz ki ou'n dir pou paret dan nouvo lalwa SBC osi. Petet aktyelman lafason ki SBC pe fonksyonnen, petet kwa ki fer gouvernman krwar ki SBC napa lendepandans editoryal, e la ki zot pe met sa dan nouvo lalwa, petet ki diferans nou pe ekspekte vwar, ki mannyer nou pe ekspekte sa pou arive? Mon krwar ou kestyon i plito al ver akoz ou bezwen toultan annan revizyon lalwa par rapor a nouvo tandans e levolisyon ki arive dan sistenm medya. Parey ou konnen, medya i nepli sou le analog, medya i plito digital. E en kantite keksoz i arive prezan ki ou bezwen osi enkorpor son konponan digital ki avan sa nou pa ti pe mazin fer. So, an liny avek sa, nou bezwen war ki mannyer nou improve lefikasite SBC konman public broadcaster, but at the same time, bann lezot travay ki SBC pou fer an relasyon avek bann content editoryal ki pou annan, ki mannyer li i kapab kontrol son content editoryal, de fason ki i annan serten otonomi otour son content editoryal. E sa mon krwar i neseser pour fer sir ou ring fence sa dan lalwa, e se sa ki nou ti pe koz lo la, esansyelman. I napa nanryen pour fer avek si nou war pour dir SBC son kontrol editoryal ozordi. Sa i, toultan ou pou annan sa largiman otour medya. E toultan dimoun pou annan en persepsyon from en kote, lot kote, oubyen kot ou ete ou persepsyon baze lo la. Si ou retir tou bann persepsyon, sa ki reste pour fer, se ki fer sir pour dir ou annan kad legal ki asire ki ou annan sa ki ou le war. dan lapratik. E se sa ki nou pe rode. OK, ben, petet bokou dimoun in enterpret li konmkwa gouvernman pa pe war SBC konman i annan sa lendepandans ki prezan ki pou annan sa mekanizm. Se sa ki about lopinyon, right? Dimoun pe donn zot lopinyon e gouvernman li pe regard tou sa bann lopinyon e pe met tou ansanm. I pa posib pour gouvernman pran lopinyon tou dimoun. E i pa vedir pour dir tou keksoz ki gouvernman pou fer ozordi, demen ou pou ganny li right toultan. I pou annan keksoz ki toultan ou bezwen fer azisteman. E se sa ki nou bezwen fer. E la sa ki nou pe propoze se azisteman otour ki mannyer sa ki ou apel en ring fencing of editorial independence of SBC. Just to ensure it. E sa ki nou pe rode. Konnen i annan en keksoz enportan, fondamantal ki ou bezwen gete la. Ler ou koz kontrol editoryal, souvandfwa dimoun i tonm lo politik. Kontrol editoryal i annan pour fer avek lezot progranm. I kapab dan domenn sosyal, i kapab dan domenn entertainment. E la ozordi loportinite i la. Ozordi avek en SBC ki pe ganny en nouvo building, en nouvo lekipman. Mon krwar la i ler prezan pour nou move past zis en progranm pour de dimoun pe asize pe koze, me bann prodiksyon lo en nivo live. Pour nou kapab, si ou le, montre pour dir SBC annan sa kapasite. E why not prezan dan larezyon i a kapab vann sa bann prodiksyon. E se sa ki mon le war going forward. VP, touzour konsernan nouvo lalwa SBC, mansyonn lapwentman CEO avek Deputy CEO, kwa ki pou diferan aprezan? Dan lalwa, in met an plas en striktir pour fer apwentman pour CEO avek Deputy CEO e bann manm board. Sa ki nou bezwen regarde la, se eski sa striktir ki la pe servi nou byen dan sirkonstans ki nou ladan, e nou ava prezant sa devan Lasanble Nasyonal e nou ava gete ki kalite deba nou gannyen lo la. Sa ki nou pa devret per, se nou pa devret per pour nou war lezot fason pour nou fer marse en public broadcaster. Esansyelman dan lonterm, ou bezwen vwar ki kantite resours gouvernman i kapab fer sir i annan pour fer sir ki SBC i kontinyen marse. E bann keksoz enportan la, par egzanp, saler tou sa travayer SBC. At the end of the day, i ganny garanti par gouvernman. Logmantasyon pour sa bann travayer i ganny garanti par gouvernman. La ozordi swar ou ankor la avek mwan pe fer sa interview, ou pa kot ou lakour, e get ki ler i ete, nou tou de nou ankor la. Ki mannyer mon fer sir pour dir sa zefor ki ou mete dan ou travay i ganny en reminerasyon ki konekte avek zefor ki ou pe mete. Tousala, ou bezwen regard tou bann provizyon sanzman dan lalwa ki nou pe anmennen, i al ver, si ou le, en SBC bokou pli modern, me osi ki rekonnet zefor, konpetans e kontribisyon son bann travayer. Kan sa nouvo lalwa i ekspekte pare, i ekspekte gazete, e osi nou anvi konnen bann lalwa in ganny fer an konsiltasyon avek SBC? Gouvernman li i prezant lalwa an relasyon avek son rol konman gouvernman. E souvandfwa nou koz lo sa size konsiltasyon. Mon krwar sa ki enportan se ki nou bezwen donn Lasanble Nasyonal loportinite pour li fer en deba lo sa lalwa. E la i ava pli gran konsiltasyon posib akoz i ava pas o gran piblik e tou dimoun i ava kapab fer en deba lo la. Fodre nou pa per deba. Fodre nou pa per en deba, fodre pa ki nou le met tou keksoz dan en pti trou, and then kontrole pour dir, konsilte ek mwan avan ou ale ou fer en keksoz. Me si nou pas nou letan konsilte, nou pou ganny sa ki ou apel paralysis by analysis. Zanmen nou pou bouz ver en keksoz. Konnen, ler mon'n pran sa minister, ti annan sirkonstans kot, menm si par egzanp lalwa pansyon ozordi i dir en travayer i kapab travay apre 65 an, mon ti war sirkonstans kot travayer dan SBC pe ganny met deor a 65 an. Eski i fer sans sa? Konpran? Akoz nou pa pe regard ki mannyer nou met tou bann eleman lalwa ansanm pour armoniz li. E mwan ki mon pe dir, nou bezwen armoniz lalwa, e nou bezwen fer bann sanzman dan lalwa, e si sanzman i neseser, i pou bezwen ganny fer. VP, nou'n osi aprann ki dapre nouvo lalwa, SBC pou annan en unit konplent, en unit entern. Eski sa i pou en keksoz ki pou inik pour SBC, petet akoz zot in war li neseser, oubyen petet i pou en keksoz ki pou vin normal pour bann lezot antite, lezot minister osi? Tou antite i bezwen annan en sistenm entern, pour annan en mekanizm, pour annan en internal consistency mechanism pour vwar. Zot travay dan sekter medya, e medya i ganny konsidere konman katriyenm pilye demokrasi. E si nou pa dinamik otour medya, nou pou reste statik e nou pa pou zanmen evolye. Nou, nou le annan en deba otour sa size, e i ava annan en deba otour sa size, e apre nou ava pran bann desizyon ki neseser. Me lesansyel i reste se ki ler nou, nou'n zwenn sa proze kot i ti ete, e travay ki nou'n fer pour fer li materyalize, pour realize ki ozordi nou pe ver sa SBC House, nou konnen ki travay ki nou'n fer, e nou pou kontinyen donn sipor SBC, son staff, son travayer, enkli ou menm ou, konman en zournalis, ki mannyer ou kapab devlope konman en zournalis, ki mannyer ou kapab ganny plis pour sa travay ki ou fer, e fer li vin value added pour sa travay ki ou fer. Konnen, nou bezwen move from en broadcasting ki statik, to en broadcasting ki bokou pli dinamik. E mon krwar se sa lesansyel, e mon krwar se sa vizyon ki osi SBC i annan. Zot annan tou sa bann nouvo lekipman. Nou bezwen konmans servi li. Kan i ekspekte vin an fors? Lalwa pou pas devan Lasanble Nasyonal apre ki'n ganny gazete, apre diskisyon, i ava annan bann desizyon ki ganny pran otour lalwa, baze lo bann lamannman, lo bann deba ki annan. But let there be a debate otour sa lalwa. Sa ki pe arive la, se ki tou dimoun i detri sa deba avan i arive. Nou pa kapab touy deba avan i arive, les deba arive. Les nou tou nou a ganny sans donn nou input ladan. Sa ki santi koumsa, sa ki santi koumsa, sa ki le met son bout, sa ki le met son bout. Fodre nou allow deba. Nou toultan pran en pozisyon, nou le reste lo en pozisyon, e ler en lot dimoun i donn nou en lot pozisyon, nou pa kapab armoniz nou lekor. Nou menm nou, nou'n aksepte pour dir, Lasanble Nasyonal i annan en saying ki dir ou, ou annan en linite dan ou diversite. OK, so ou diversite i anmenn ou pour bouz pli devan. E sa ou bezwen travay lo la. E se sa ki Prezidan in koz lo la, e se sa ki nou pou met lanfaz lo la konman en gouvernman. E lo sa menm size lalwa SBC, Sef Egzekitif SBC, Msye Bérard Dupres, li in dir ki ziska prezan, SBC pa ankor ganny konsilte lo nouvo lalwa SBC e ki parey lezot dimoun, SBC in aprann selman bann nouvo provizyon ki'n paret dan nouvel resaman. CEO, nou pe tann bokou koze osi konsernan nouvo lalwa SBC. Eski i annan konsiltasyon ki'n fer ant gouvernman ek SBC konsernan bann nouvo lalwa? Malerezman, napa konsiltasyon ki'n annan avek SBC. E mon'n ganny konpran ki lalwa pou al devan Lasanble Nasyonal, i deza en Bill, e nou ti ekspekte ki ti ava annan en loportinite pour donn sa lantite ki li pe ganny afekte par sa lalwa, pour li donn son pwennvi lo la. E sa i domaz. Lanplwa pour bann zenn ki ganny formen atraver trwa progranm Minister Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen i aprezan pli garanti, la ki sa minister in siny lagreman avek plizyer partner sekter prive ki ofer plasman pour sa bann zenn. Sa i bann zenn ki al lo progranm My First Job, progranm Skills Development e Unemployment Relief Scheme, URS. Sa bann lagreman ti sinyen Independence House Zedi bomaten, dan kad bann aktivite pour komemor Lazournen Travayer 2026. Sete Sekreter Prensipal pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Suzanne Morel, ki ti siny sa bann lagreman dan prezans Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Manmzel Edith Alexander, ek lezot zofisye sa minister. Laplipar bann partner i bann gran lotel ki enkli Cheval Blanc Seychelles, Canopy by Hilton, Mango House, Melia Seychelles, Garden Hill Resort and Spa Hotel Limited ek Story Seychelles, ki ti pe reprezante par zot bann manager. Ti osi annan lakonpannyen konstriksyon, Evo Build Limited ek Gift Hub. Sa lagreman i garanti plasman bann zenn ki pe rod en travay dan sa bann letablisman, baze lo demann bann letablisman, e osi pour asire ki zot ganny anploye swivan zot formasyon. Sa i bann zenn ki anrezistre lo progranm My First Job, progranm Skills Development ek Unemployment Relief Scheme, URS. Annefe, sa kolaborasyon i reflekte nou plan pour minister, pour nou ogmant nou partnership avek lorganizasyon dan sekter prive sirtou. Se la kot i annan plis demann pour lanplwa. E sa kolaborasyon i reflekte nou komitman e sipor ki bann lorganizasyon pe donn minister pour adres bann defi kle lo marse lanplwa ozordi. E sa se mank lanplwa parmi bann zenn e osi bann lanplwa enformel. Donk, atraver sa lagreman ozordi, i pou osi ed lorganizasyon pour zot akonpli zot bann lobzektif stratezi, ler nou pou refer bann partisipan dan zot lorganizasyon pour swa on the job training oubyen pour en lanplwa. Tou le trwa progranm i annan sipor finansyel ki gouvernman i donnen, serten poursantaz, i annan i 60 poursan, i annan i 40 poursan, i annan i 70 poursan. Par egzanp, nouvo URS li, i 70 poursan lo allowance ki bann partisipan pou gannyen. E pour URS li, i baze lo minimum wage. Tandis ki lezot progranm li, i en allowance fix ki anplwayer, ki partisipan i gannyen, e en poursantaz ki gouvernman i siporte. Minister Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen i dir ki ant Zanvye ek lafen Mars sa lannen, i annan 501 zenn ki pe rod en travay ki'n anrezistre avek zot, e 500 lezot partisipan ki pe atann pour ganny plase dan lanplwa atraver enn sa bann progranm. E loportinite lanplwa dan pei i reste plis ki lakantite dimoun ki san en lanplwa. Ler nou pe get lalis bann louvraz ki zot in pran, i plis bann louvraz, mon kapab dir, medium scale. E nou pe ankouraze ki, anmezir ki nou progrese avek sa kolaborasyon, zot pran osi bann partisipan o nivo teknik ou profesyonnel, akoz nou annan job seekers ki annan sa ki annan sa konpetans oubyen ki annan sa lanvi pour zot avanse. Si en lorganizasyon in pare pour pran ou, in pare pour donn ou sa loportinite pour on the job training oubyen pour en lanplwa, pran li serye, fini ou progranm, ekoute e fer sir ki ou aprann. Nou bann zofisye pou vin fer bann monitoring visit pour gete ki mannyer ou pe progrese an term bann skills ki ou pe aprann, e osi pou vin get en pti pe ou bann latitid, behavior ek work ethics, akoz sa osi i tre enportan ler ou ganny mete lo progranm. Laplipar sa bann partner dan lotelri in deza kolabor avek Minister lo sa bann progranm dan lepase, me atraver sa lagreman zot aprezan pli angaze. Zot in spesifye dan sa lagreman kantite pos ki zot in pare pour fer partisipan lo nou progranm, lekel sa bann diferan pos, e i annan ki'n ale menm pli lwen pour dir ki bann duties, ki lekspektasyon pour sak sa bann pozisyon. Donk sa i montre langazman ki zot pe donnen. E byensir, ofiramezir, nou pe ekspekte ki zot pou pran lezot partisipan ankor, i pa zis bann ki zot in mete dan lagreman ozordi. Nou osi rekonnet ki ler nou ti konmans diskisyon avek bann diferan GM, Minister e senior management, laplipar ti avek bann lotel. Me la an se moman, sa bann lorganizasyon zot pe fer fas avek serten defi anvi sa konfli ki pe arive Mwayen Oryan. Me still, zot in deside pour kontinyen, pour proceed ek sa lagreman, pour donn zot komitman e pour pran nou bann partisipan. Petet en lapel spesyal i al pour bann partisipan lo sa bann progranm, pour ki zot pran sa sans ki zot pe gannyen anba sa bann progranm serye, e zot fer tou zot mye pour zot kapab reste dan sa training, koumsa i ogmant zot sans pour sa anplwayer oubyen sa lorganizasyon pran zot. Minister Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen i osi ekspekte siny bann lagreman parey avek lezot partner alavenir. Parmi bann envite kot sa seremoni ti osi annan trwa partisipan ki'n anrezistre lo progranm URS. Tou dimoun ki pe rod en lanplwa pe osi ganny ankouraze pour al anrezistre avek Minister, menm si zot pe fer zot prop demars pour ganny zot travay. Minister Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen pe osi ankouraz bann zenn pour pran zot letid o serye e pour zot konplet zot letid, pour zot kapab ganny en bon karyer alavenir, olye abandonnen pour vin lo sa bann progranm ki sipoze la konman en dezyenm sans pour bann ki vreman ganny difikilte pour ganny en plas travay. Nou repran nou bilten. Lotorite Lapes Sesel, SFA, i demontre son bann sikse e defi ki annan dan son bann resers syantifik atraver bann lannen. Sa in dernyen senpozyonm kot i kouver 40 an resers syantifik SFA. Rado ki bann platform flotan lo lanmer ki bato lapes, sirtou dan lendistri lapes ton, i servi pour atir pwason e fer li pli fasil pour lapes. Pour bokou lannen, sa metod pe ganny servi dan lanmer Sesel pour lapes ton, e in touzour en size diskisyon lo lefe ki deryer serten polisyon letan ki'n avarye. Sa i enn bann size ki lekip syantifik Lotorite Lapes, SFA, i travay lo la e swiv de pre. Zisteman, in parmi bann prezantasyon a lokazyon senpozyonm 40 an letid syantifik SFA. Depite Sef Egzekitif SFA, Aubrey Lesperance, i dir ki sa senpozyonm in dan plan SFA pour en pe letan. Sa senpozyonm son bi sete pour nou showcase en pe bann achievements, sirtou bann resers dan lapes, aquaculture, bann diferan lendistri e sou-lendistri ki nou'n travay lo la pandan sa 40 an plis. E osi nou'n envit enn de partners, parey pour war, bann etidyan, UNICE, Lekol Maritim, nou'n partner up avek Thai Union, zot in sponsor, co-sponsor sa event. E osi nou'n servi en pe bann letid ki nou'n fer dan lepase e osi bann ki nou pe fer nowadays. E nou anvi montre sa avek piblik. E i ti en levennman ki nou sipoze pe fer a lokazyon 40 an, 2 an pase, me selman pour en rezon nou'n postpone li. E la nou'n koensid li avek sa Tuna Conference ki pe fer sa semenn. Prezan nou'n profite while delegasyon EU, apre enn de lezot envite ki nou ti'n anvizaze attend i dan pei, nou'n fer sa levennman pour nou kapab showcase en pe sa bann achievements ki nou'n fer e fer sir nou montre en pe bann letid e son lenpak ki annan lo bann desizyon, polisi, lo kote sekter lapes. E nou ekspekte parey son deliverables li menm, Bann lobzektif ki nou ekspekte avek sa levennman, se dimoun annan en pli bon konprenezon about ki sa bann kalite resers ki nou travay lo la e son valer pour SFA e osi pour pei. Pandan sa senpozyonm, in annan prezantasyon lo plizyer lezot size e resers syantifik ki SFA i fer. E touzour kot sa senpozyonm, in annan plizyer o zofisye gouvernman konsernan lapes e lanmer, bann sponsor, travayer SFA e serten etidyan Liniversite Sesel ki ti pe swiv bann prezantasyon. Reporter San Frontyer in pibli klasman bann pei a lokazyon Lazounen Laliberte Lapres ki tonm demen. Dapre lendeks pibliye par Reporter San Frontyer, Sesel in sorti dan 45enm pozisyon pour ariv dan 35enm pozisyon dan 180 pei. I azoute ki latak lo laliberte lapres i rar, sitiasyon i pour ensi dir favorab an faver zournalizm, malgre lensidan an 2025 kot redakter an sef en zournal ti ganny deporte pour kritik lotorite. Pei Afriken ki pe fer pli byen lo laliberte lapres i la Namibi ki dan 23enm pozisyon dan lemonn. E sa ki'n sorti dernyen lo kontinan Lafrik i Eritre. Reporter San Frontyer in fer remarke ki bann tandans otoriter dan laplipar landrwa dan lemonn pe entansifye e medya pe ganny afebli e partou dan lemonn. Swivan lanons ki Sesel in sorti dan 45enm pozisyon pour vin dan 35enm plas dan sa 180 pei, Prezidan Patrick Herminie in dir ki sa amelyorasyon i reflekte bann meyer kondisyon pour bann zournalis ki aprezan kapab travay avek plis laliberte, anmenmtan ki lapres i reste en pilye respekte dan lademokrasi. Prezidan i ensiste ki krwasans rapid lentelizans artifisyel e lenfliyans medya sosyal ki pe agrandi pe sanz peyzaz lenformasyon. Zot anmenn bann nouvo defi tel ki move lenformasyon e konfyans piblik ki pe afebli. Tenm pour sa lazournen ozordi i Shaping a Future at Peace. Lo sa size, Prezidan in ensiste ki lape, devlopman ek demokrasi pa kapab egziste san lapres lib e responsab. I in reafirm langazman gouvernman pour protez laliberte lapres e travay etrwatman avek bann profesyonnel medya e piblik. Prezidan in osi rann omaz bann zournalis atraver pei, an dizan ki zot travay i reste esansyel pour enform lanasyon e fasonn lavenir Sesel. Legzersis pour idantifye bann moter ek scooter ki'n ganny sezi par lapolis in fini ozordi. Sa bann dimoun ti annan ziska 3 er apremidi pour al kot Kordgard Santral Victoria. In annan plis ki 100 moter ek scooter, serten ki'n ganny raporte vole depi 2022 ek 2023, ki'n ganny rekipere dan diferan landrwa, enkli dan rezyon santral, Mont Fleuri, Perseverance ek Beau Vallon. Apre premye zour sa legzersis yer, in annan zis 15 ki'n ganny rekipere avek sikse. In annan Seselwa konman etranze ki'n vin vwar sa bann scooter e moter. Gran mazorite sa bann etranze se bann Endyen ki reste ouswa travay Sesel. Apre ki nou lekip in pase bomaten, in annan ankor dimoun ki ti pe vin kot Kordgard Santral pour vin fer sa prosedir pour reklanm zot propriyete. Sou Lenspekter Julinho Norris i eksplik sa prosedir ki piblik in bezwen fer. Letan en dimoun i vini, i bezwen vin avek tou son bann dokiman. Parey ou vwar kot sa bann scooter i ete, sa bann dimoun i bezwen vini verifye zot scooter. Si prezan zot vwar zot scooter, nou check zot chassis number ki lo zot dokiman lanrezistreman. E la, ler nou verifye pour dir i zot scooter, i ganny met akote, i ganny tir portre, tou bann dokiman i ganny fer kopi, en statement i ganny rekorde avek zot, konmkwa zot in kapab verifye pour dir sa i zot propriyete. Nou annan issue osi ki nou pe gannyen, ki petet ler zot anmenn zot bann dokiman, scooter petet ti kouler rouz, ler zot pe vwar scooter in ganny penn dan en lot kouler. E mon konnen zot in met sa de zour pour piblik kapab vin claim zot scooter, e ki arive si alafen ozordi i reste scooter e moter ki pa ankor ganny claim, ki pou arive avek? Desizyon pou bezwen ganny pran pour nou kapab kontinyen pandan lasemenn e nou pou kontinyelman ankouraz dimoun. Petet nou pou donn zot bann ler e bann zour spesifik pour zot kapab vini, pour nou kapab regarde ansanm si zot kapab idantifye zot bann scooter. Dan kad son selebrasyon 45yenm laniverser, Labank Komersyal Sesel, travayer e manm board sa lakonpannyen in plant 45 pye dibwa andemik dan Park Nasyonal Morne Seychellois. Sa aktivite i pa zis reflekte listwar sa labank, me i montre langazman kontinyel ki zot annan anver en lanvironnman soutenab. Sa levennman in ganny organize an kolaborasyon avek Lotorite Park ek Zarden, SPGA. Se dan en pti seremoni kot Park Nasyonal Mont Seychellois ki travayer e manm board Labank Komersyal Sesel in plant 45 pye bwa denat ki en plant andemik. Zot in plant enn pour sak lannen ki sa labank i dan loperasyon. Pour rapel, avan in ganny son non Labank Komersyal Sesel, i ti apel Seychelles Savings Bank, e resaman in bouz son biro prensipal kot batiman ki sitiye lo Laveni Konstitisyon, Larivyer Anglez. Sef Egzekitif Labank Komersyal, Annie Vidot, i dir sa aktivite plant pye dibwa i dan kad selebrasyon 45yenm laniverser sa labank. I dir ki sa i pa zis reflekte listwar sa labank, me i montre langazman kontinyel ki zot annan anver en lanvironnman soutenab. Sa i ganny fer akote lezot kanpanny netwayaz dan kominote e aktivite ki zot fer. Apard ki sa aktivite, Madanm Vidot, akonpannyen par bann travayer Labank Komersyal ki'n fer bokou lannen servis kot sa labank e lezot travayer, ti fer en vizit spesyal kot premye Sef Egzekitif sa labank, Msye Edouard Domingue. Sa lekip ti donn li bann kado konman en tokenn lapresyasyon an rekonesans son servis devoue e rol fondamantal pour sa labank. Aktivite selebrasyon 45yenm laniverser Labank Komersyal pou kontinyen sa lannen. Mon swete ki ou reste lanmenm pour Nouvel Spor ankor de pti moman. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.